O te o wholo wham whatalo whatu I lau mai moanga Samoa I rei vaenga o lea fiafi e na ua tonu minute mo te ai nei tu la lima I le teimia mantou iau te ronei. Le tautua whaawawa lau Blue TV ia so te Tassi mai lawa so kufua se ba ia lea so whareile. Lima so o le vaiaso tau le lima ia fiafi o so te Tassi se I vanga nai. Ia e fo ini nei swinga manisi o poklame fo popo poklame whaapitoa. Ai fia le loto malenganga. Ia e toi oso mai foi rungo le fola tātou te vai whatasi mo tātou miritino. Tātou aleanga I peore tala I tautai ngā te whale. Ia wā foi le aso safi tā I tunga lo tātou pitiru o tiute o ngā luenga o whaiva. Ia o lava singa safianga iai. Mā loa le whatoatoa mā lo le pale. Ia o le whatu lima o le whatalofa o le ofo lofa. Ma le wha mā lo e le reivaenga o le afiafi. E le aso ngā fua le lea so lusu mare fitu o le rei fo I masina o Novema. Lua ave lua se furu mare tonu. Ia o le masina se furu mare tasi I nai o na toe aso. O na tātou patipatia lea o le toe masina o le nei fo I tausanga. Ia te sema o se masina e. Mana tua uma I le lalolangi atoa. O se masina e whaapitoa I soifuanga o le tangata kirisiano. A o se masina e matua telefo I porokalame ma fuafuanga e fata oto ai le to tele o le atunu o matangata o le nei lalolangi a wafo I o le masina le ngata e la walunga o le aso whaamanatu o le soifua o le tātou mesia. Ia o le unga fo I o le tausanga I tele na whaatini I ai foe o alofanga I pio le tala I tautai e whaatini I ai ia atulanga o savalinga o ngā ruenga ma palo le tausanga ma le tausanga. Ia le ala utato iai fo I le inai toe aso. Lua sumare fitu, lua sumare valu, lua sumare iwa tolu se furu tātou wha mamvae loa. I le masina o Novema la tau ia. Ai o le fesili la walunga le vaenga o le aso o amai oi. O amai oi Samoa le turu pele. I oi. O amai lu ainga. O amai le whanau. O amai ia le ainga potopoto. O amai le nuu. O amai le fioanga. Ia o amai le tu malo. A whapea fo I lai o te tonu o wharewhainga ruenga. O amai le pisinisi. Ia le company. O amai ia ngā ruenga o le nei aso. O amai whaala potopotonga. Ia wai whaala potopotonga le malo. Whaala potopotonga tu maoti. Ma so lava se whaala potopotonga o matawhai oi o tūlanga lava whapena. O amai le nei vaenga o le aso. Fia vole tau o na siata ia e whaafera I mo folofa ia te tau le nei fui vaenga o le fiafi ia I le tātou porokalame masani o le TAUTAI A'E. Whaiva o le tātou tiro. TAUTAI A'E ma le fia TAUTAI A'E ma le manuia. Ia e foi lisi vaenga e kaukai A'E e pie pai ma le vaa. O kou whaafonga ko inga kaukai A'E nga. E whamei TAUTAI A'E ma le ita. A whaila e te TAUTAI A'E ma le ita. Lono winga. Ole lono winga ile o maua se mea tāua na e nau iai. A o la aua umale aso. Wa e orko inga situation fo ilele nga e alu nga e alu fo ilele kawa mo pe ise mea na I toto mai. Ai fai mai tangata ia te oi ia o sai mai whakari mai fafo ko kiki a saule amai toi titi a saule le fai pule ia lau wakua ngai fai pule fai whakai ka inga ngofo ai la ngofo ai lava ia koe whalo kulo kauru wai pike musu e kele o kele e te musu e te songa leo tele ina I te ua saule fai pule leo kele mai ke wa leo kele me foi lele me sera fa pe o ngaru o me se ko inga ka se ro pa se kilo isa va io te mana tuana I laso io a maonge me se ka mai ma te o te mila o ka ua ko fai pule nga kinga inga foi se ka mai fai ko mi mo ke ya ka wa ro ma fa le nei va nga o le tau te fa ta lo fa ma o ngi lambe ma ke fio wa I fio ia pio kara ki anga u waro ka lima vo ngale ia ka whaalonga kunga te ka awhea kua I kofi wa pio le upu hale o kofi e sue se pāse se o I savai ma wantula e vaila ia
e ye kengi office fu ile e mo ka wa ku ya ya na la tua fa to ai ti ai mo mai le ko kong le ko e pe ta se fu ul ta ai filosofia le kong o fa le fai puli io ngofo ai lava ngofo wala ki e malulu pe ka ko ma ngofo ai ya ngofo au ke o fu ngi fai puli le lava ngofo ko ngoro office ai de sa fa io ngai loa ele fai pule wa uma fo ie pasi o va ale o muri fanua wa le ai se pasi wa uma ma pasi o va moi e le o so mai lo i fafo e le o so mai lo sole ai vai kala vai wa ka masangi de fo yanga ngi mi o fai pule anga o so mai fafo sole sole o le van kau mai ri ka lo faris ko inga sole o sesi fo ya okay fai ya ko a mi nga fa por kiki e ringi me fo io sole o sesi o la manga le va velo ngo ko yo le fa for ko inga ala o vevela mai awa fo ile la tope mai le luas funtala yo wa kai mi vo inga ta o mai se luas se furu pe ka vai se luas se furu kile yo nga kupi ia wa ke minga o lai kulkara e pasi se va ia me minga lai kulkara pasi se va mo wala le ruo se furu o ka e se pasi se nga kupi io ia na sau wa fa for fai pule mai wala vale nga sau ka nga fa ve vesi se lo si ke ngere ke si e ru mai le lo o si nga mengi nga fa e pa wala fo ir kai mi ke nga va ve mai me yo fai pule e va ve mai pe ku ya ku ofisa o te mi foi na peto e lua masina mata palo io ka ko ye fa mu fai pule nge fia o ko mani me ka ko ye fa mu ngar kasi yo la wadi ka ko ye se sung kasi ngai fai pule nge foi fia io e tamalaya o kai mi ai matuale pisi e se fai pule aro ke ele o fa si a me le fast HRBP ka ko karango fala wekeli o te mi mu ale pisi o mengi o foi pule kai mi la le wa pe wa famasinga karunga umar wa umar paro ko kula imai wa manguia la lo masinga fa soro kurung o la pe o kudinga tom material makua i paso e kudi ai ole toe tolu ile toe lua masina a matar paloka keli po ole loka la ku moka ofu ka kere ika ele ya so ko ruwa va fonga na tunu po ole mar va ai mer fai pule ngoka peko ma ke ki ma me o nga fe ku ka ua kur fai lau kusi se fa mole abe ma ua kur kofi ia anga va ele uma ku nga na ona tatala tu wa fai lau kusi ole poku or kofi lau fionga wai warka unga le ka ki fa rongo wa lau fionga o stama lele oi ia o stama palo ta do os kama paro kar ko kumalo ve suma e makua ia ka ke oso ko ko ka ke kofu ko ka ke mawa ko fa mai ia se mo ko vida kulanga le wai isko inga si a ngia ka mai gigi wa angoro rufu ka mai ia mo ko vida kulanga se isko inga le nga uma wari whatever nga le manga ia o ka ika io makua ia manga ia nga uma fango ka fa lalo ma fainga ia ka mai kami fo ia ka ke kami ko ia la wo fionga e mo singa so ka pase se sa io se whatever ka nga fa mai whatever ka nga fa mai ko fioko ia nga wa ma se ko ruala ku mai fa fa ia tinalo ta musu tinalo ka musu o mai la ko e wala nga fu yo la fu e ko rua so ka ke ka ele ka ai pe fa ya so na ala fu suma ya nga umma ya karo fai le pengi la le wa kusi o me fai pule la no me karo fai ko fi se ru fa nga ya o kamiki ai ko ruere mai karo fa o ngai a nga pa se ser mena nga karo fai sole
ia vai pere ingi sia onga ia pia mai ka mai ki alu fa mai o yengi si fo nga ko ngo fo e o mfange pa do ia lai ia makaronga o soro maka fanga nga o soro maka atalo ba tu fina rita leo akari se ko finga wa ma sangi fo ia hama e ingi so ko ngo fo e ingi so ko ngo fo ilele o fainga ruenga o kausu nga ruenga ai kusa ole kami mai ai se siaki pe o va malufu kas ia lai mo ke ngo fo e rua uso se ko rua mo ko ngange ko fi boy sole fio lai sole le oka fio o ko ngo fo ia la e la se sora va nga e wa rufu kasi ia o ka vaku ia o ko valora va nga rufu ka fe e sole le manga ka nga e sau ya ke au i oi ia nga o mama manga se le ngi ho nga fa mai ya kau ko nga ma o ko le paro kan masinga fo atalo fa tu fai pule uma so ye se ko ke ola le angani kai mina le kai mi ko ngwa le o ke kalang o le ka ke fa mano o le ka ke fa ka ro fa ngi a le tai mi mo le nei le mo mi o ka ika ngi me o fai pule io nga uma ya fo folanga a fo folanga la ko o le nga ruenga so to lu ia o ka fai aku ia o le kausu se nga ruenga wale la vai se o ko ro pe pisi tai i le vaenga mai awa a mai maunga ngai u mai ngale i fale aka la mai mau nga umar paloka wa manguia masinga mua manguia ka kala mai fe ko masinga rua a ko ro mar kausanga a to lo tausanga ma wa lo sa fa ile ngo fa ko ile makanga iyo ka ma fo ile fa mo le pe mo me le fionga le tofi ia le fa ya singa pisi e fa e umaloanga appointment de fa so o manga meeting e lua ai ku sa le ka kera ku ko ngor office nga ka ika ka kari ko ma si fa finge fo i pisi fa finge sa va i fo ide a le lisire la uma e fa la kusi e umaloanga appointment e korura e manga Zoom meeting e lua ia o so le kai e o foi ngai me o foi la kusi o le o la pelo le ma fa na to bi o yo le ia a talo fa mo fo lo fa ku se le so ka ngofo ai uma enga ai sa wi fa fo ele la pe asa fa uma ko la kala le ngai fai pule fo vai pe ko fe ka ko sungo ka si fo fai pule ngai fe a nga kofu mai fa ai se sa wi la se me le o fie ro kala ku so nga kofu mai fa fo mai oh usa wo umar ka ma fo ile le kofu mai fa mai sau ar kamane nga kofu mai fa fo kilo mai la sa fa ya ku mai oh sole pai ke mai pai pa fonga le mai or kofi re ku malo pai ka mo fa yang ko wo so en ko nga luenga o yo le har manga ku uku a talo fa tu le vai nga le viapi ya yo ko makala fo yo ko la pa loka le ro pu mongi fa ta la fonga pa lo ta tanga ta lo fa mongia ale kele le mele yai o fola folanga a nga uma nga la ku fa alua fa ko lu ave o kengianga vai wa kau fu nga heru eso sa nga luenga ele o se fai pule ar ko ke kama mo eso o mai ai ma ya atalo fa tu na ya o fai pule le dei foi vango le fiafi ya me se foi o fionga minister ya mo to malava a fa pe o le la fa sa ungi o e ke adu ave mo fai porque ya o kala ngoi fai pule nge fiafi por eso nga fo nga bisi fo a fa pe o fa sa uni o e adu fai pule pete run le paloka po nyengi usila po Samoa po fielava ia mua ia te oe leo langa leo le alofa mioi langa le alofa fa mai e fusi ai me uma lua aua ne e haya inga se fai lau kusi pero ioi aua ne e haya inga ngi fai lau kusi pero ioi
ia ma le lona tolu ia faia ma le faamaoni ia o le faatalofa lea mo nai faipule atalofa atu foʻi ia i sui mamaluu mo le tatou kapeneta ma le palemene i Samoa ia i lelei vaega o le fiafi o amaitiute ma faiva atalofa i fioi o le tala lelei ma se foʻi o le fatuaiga tausi ia auā le paepaesina o le paepae paia o le galuega a le atua i so o se fatafaitaulaga atalofa mo folofa atu i lelei vaega o le fiafi o le si foʻi mea lea ua maikaua i megi o faipule umalo ua manguia fai o lako ofisa e kele ainga faafailau kusi mo kengeki au lelei ia vai le maua aua ola ukala lea ioi ai se ai le ngare faafailau kusi ngai kinga makukua ioi ale mere yai kusa e koke kuku mai o paloka ngai kinga makukua maro makukua ai a fai ko office ai a fai ko office ngo ka file ai ala usfuru se vuru bi fiola ele ai mame ngi fai pune ala fatu ia I wo me pa anga mai ali tato por kala mel divang ola vivo ngai mia ko ki kadie fo iso ia ko ke fai mea I kama io ma ko mai fui ko ki su efisi runga ka ko por kala a mawale ata ole vai fo leo me uma io ole vai fofo a leo me uma ia walango akava ai a e alu ngai Samoa mai fa sa vali official mengi o fai pule ma me o mingiska ma ele ai ma se fai pule ke vai enga e fa mai se porongi la ai se isa va vali a ole popo ko io ke ngeki le fai la kusi ai ole popo ko ia se isa va vali ya ko ida ngal sa va vali ko papa ke ilo la kala wata tauna ve esere nei upu o te fia fa tuina se lafo io e ave esere nei upu papa wa faile upu le nei io ma e sumalie fa aniu a ati le fa nganga nei ai wa nganga ku ia kwa a wa ku ngera ko kon a wa ku foi le ora kumu la wo fionga lo ia ise o lo ia ise o lo ai a ko kofu ku ngenga o fai pulema papa esa vai se o ankonga ale va longo ko wa kali ke fonga ronga kali fa longo kunga alongo kunga de hi baby la fa longo kunga kinki la fa me ronga kali hi baby anga ko ka kangi or ke fonga la ya rure le fa me la pa fang kali ro kamaro anga kamaro kali aku ai o so mai le akor kinki wala video call fa mai hi baby mai o se baby mas o se pepe ele o se pepe le kiro fira ele pepe ma ko inga ele o se pepe le lile or ko inga mela nga e mo I failo tusi ia hatalo fatu I failo tusi malava ia mai la to bolo nga lulu e puno wai io e fa le ko appointment e nano pisa tu o ni mea balango me o disi foi mea o ko fai e kele a foi ngo ka ngofi fa muri kanga ka foi ele masangi e fa mu tanga tatou te masani a talo fai wo ma pa anga le tatou por kalame ina nei mai ngole fiafi io ole pepe io wala a fa sa mo sa ora mele hai pepe no ngo winga malo pepe sei vanga nala o lo wai ngo pepe ya io arko nga melanga ai so ia fo e re fa pe foi la fa pe o la next door pepe ro ngo ngai sanga fa re o ke le ya le o la wala au pepe io wala nga mena te le na so to rua e fa kala wai ma ko next door o pepe le ngo le o le ngo sa nga si finge pe se pa kamea e va tu le fio io e ke le ala nga ma ko fe ku fa io le lungo fence re wala au mai ala si finge ho le mai ia ai vala au mai la ia po ara ke ri vala au mai e po ia pe vala au mai ia ringo se ko a or ko inga la o rongo far ku o pepi
Ia ke vai la fa vera se mako papakiu o ke ku o ko runga mako fola vo ngale vak baby. Ia ke vai e la si ke mi kau mau me le oia se ko ru. E kau mau mai langa oi vo le o vak baby. Ia. Mai ora vak le ai se e lai o baby malo e ngala ngo fa ko baby malo wala ngai lo le ko ru. A ngau a fenga ia i lo leo. Lo ngoingo ia vak babe. Babe. I am Malola, baby. No we go next door. So, ai de kalangoa. Ai de kalangoa. Ai de kalangoa fa sala la. Ya, Malola per suar ne va ngora fiafi ka ke musu fo ingi mi. U ma e fo i. Ai e fa tanga la lu to baby mai ke. Ah. Foi lili. Ai uangi ai o ko sira fi ele o se pepe o makua fo. Andaro fa tu totele. E fia fa taya tato company lango sua. Tato sponsors ele nei foi va ngale fia. Tato Tasi Market moli fa malo se oso. Ya le fa fia nga reverend to la fo le va ngale fia. Fa tai foi. Ya ele lango sua ing le tato proclame. Ya so te tasi. Iyo. Tasi le tanga ta fa longo neva la ausion fa tu. Ia fa fianga inga o papes o kamalale e oso e male es ia kamano papes pi coffee e mai mare papes o sira te mi pi tata fisili lo tama ho pi ke le ngi papes ar fi ia ai pa wa fo yo e pa wa fo yo ngare ai so ia ko ke mi milo upu a tai fo ile Pacific 40 male talo fa voucher sungara pepe ma fale tua ya me se fo yo le o nanga ia tatou pepa tala o loa ia wa foi fa tonga mo Samoa mo li fa malo mo fa tele PacificEzy money transfer fi nga fa malo ia ma o nanga wala fo ino tu pe Samoa ia nga te leo le tatou ColourShops I Matafele le Sanita Hotel li songi ia wa fo malo longa matafa nga mo Samoa ia nga te leo le SEP ina I Samoa io ele tatou fale fo ile le Seana I Samoa le seps e am le latou fo o nanga e na I tofusi e a fa te tele le pulenga me so tatou sponsorship wa le tatou proclame e le nei vanga o ne afiafi ia wala waka io e sika ko mela ka ko so me ko ke serious wala vela waka io ale o fatanga tu so le so ye ko ke ka mo fa ve si fo o mo se o ru mai la si la fia e mato ainga au wala au next door o pepi le ngor o si fine na mo next door e au yo le ala mato atu por na tato malolonga fo I tato malolonga se tato atu sa ili po anka ko news on ne vanga o le fia o ke resi fe sa ko fe. Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pacifica Cafe or get a new look at Tassi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Seana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with trends, we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee.
Fia le PacificEzy fai lo atu lana fa pitoa fase fulu fai longa tupe tai lua se lau tala ko saunia mo le masina ato November. E se fulu fai longa Seana i aso to na i ova yaso te Tassi. Awane ngalo download ma fa ngale PacificEzy app i lau telefoni FVI. Ma lafo ai au tupe fa momoni e au no ma so joe tawa feo se ofisa pe tausa ili fo se lala. E fa sa oi ilo taimi ai mai se o tawa tale Penny City. Olo fa nga solo fa pitoa e nao le lima tala te tongi pe fa nga ina le PacificEzy app. Ai olo ava no pele direct transfer mo au tupe fa momoni e fa nga ina le telefoni. Ai nga fa pitoa. Mo disa fa mtalanga bala au le telefoni o valsalau o Tassi ono po telefoni masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu fa po le lua fitu ono fitu iwa varu fa PacificEzy o laupa anga mo tupe fa momoni Samoa. Oh, tsalo po, welcome to Thomas. Mano, payment. Tsalo for matcha. Taibelo Watile ua afa todu le itu lai lima ile tautua fa wa lau Blue TV mai se por kalame o le TAUTAI A'E manuia favorite chanto tiro ile nei vaanga o le afi io e a o mafuta mai foi ile tele o le mau baby zero o le chanto por kalame io ile nei vaanga o le afi tala fa tole sunga fa nga pasta tanga loa a tu pusefo o le faritua ia lumanai happy anniversary ia o va vai tu version de nei por verso e ona tua wa failonga mai le anniversary o le talu ona fa pa ina le sunga le fai au male fa le tua io pe ana malanga au Italia ai wa ka ko kala ngoa i fo inge me fa pengi yo anniversary o le fa mana duin wa pe a kala ngoa anniversary pe wa ka ko kala ngoa ini le umi talu ona fa pa ina ya okay de lo e po wa fia tau sang kele kau sanga wa fai poi sunga le fai ya male fionga le fatua ya fa pe foi la e mafuta bele ne fia o lea ua kuku le lua molinga o lea o lea foi lele o le a faise lua fa manuyanga po fa mana join no anniversary ya happy anniversary ya te auto malava ua atoa ile ne yaso po le nei foi vai yaso ya ni tausanga o mafuta pea io o mafuta pea ia awai ai mafau nge o ordina ka ko karango ke si vai ngare tatu fas tatu savali vadela ile afa penela ordina le ua fia wa ka ko amaka mai fonga le wala po se furu kausanga wa se furu tausanga le lua maftanga ia po se furu lima o lua se furu ia ke le longa lo mafau ia o alo mafau tu langa fo io pe ai sia ia ngo fo ringi kanga walu lo mafau o el tina walu ke mafau ko ia fo ina le I mafau nga fa le tina o ele ke mafu ka mai io o so wa mafau fa pea e ka violai se furu ka usanga o amor polonga ringi kanga io ai mesela pe fa pe o ma se furu ka usanga e pe nga wa oi ai me se pe au mai se furu ka usanga pi ki ko ma fau pi ka nga o e kinga do ke kana ngo ya yo ma fau nga fo ile wa fa pe fo pesas si di ngamanga wasi o ngamanga wasi o kama ide o nga io pi ula ia ai ngo se ki ai maso ia le ai ngo se ki ai maso ia le ia ngo se ki ai nga maso ai kalu nga mango ngo fo mai wo se furu ka usanga e pe ke le ale nga wa we alwa
Ia ma fo nga le o tina ia ai pe wo so ma fo nga ai kilo ku i le ka mo e ka maiki le ale wa ngofo le piwa ro ma fo nga ka uruki o ma fo ai e vai ku ngar kai lau fa nga ula le ka arwe ke ko aka ke fa mai ke mo pe wa ya wa se wa ka uliu mo ma fo ia a o ma doula tama e se foi la io se foi la ma fo ma ku kama a fa pela o le la wo ngofo ai ngai o ka ma wo luas fu ko sangor foi piponga ngofo ala ia o nei a toa ia la pisi soro merki nga ka ke lungo le lau e ka fika fia ele me ala ka o merki ke veula ale wo ka ngofo ila ka kama voi pisi le si po voi le la pisi merki nga fa merki nga se ala le ia ke vai ko api le fia hello ya ki nga mi hello 20 years al kamalua kama fu ngali fa ale uma kilenga onga kama fa ale i fia kele i me fa romantic ya mangi me fa pengi ya fa mai la ngali fa alu e ona ma fa la fa mai sori ile ma fa for kama ro mai sori la wa aka mai sori o ke fai a koe i uma ua onga o re kengere ma ke ngoforo i are. Amai. La e pisi soro mai ngi ko o duar kau fainga ar sa fai la fia kama mai sodi. A ma fau mare akala aka mai. Ni loi manga koe le uma ua onga ke ngofo se fo ma. Ya ala ngofo fa mai. Ai pe kai fa pe me o le ngofo salad ko ese. Mai ai pe tai fa pe ai pe kai fa pe la ngonga ro ka ngofo salad ko ese. Il fa pui. Awoisa ya ala wa vai mai e kilo mai ro ki nga pe wa makanga siwi se le pupura wa ire kai mi e carry away ai o usa lai fai me nga yo inga tina fu ile le lungo le lau i me ai ala wa pe wo si o mai ya happy anniversary to tele tato ya le fa manatu to anniversary le yaso amu ia fo we auto a talo fa doai fa manu ia to so fu auto o fa manatu le soto wa so fu a fa pea tasi tausanga lua kolu fa solo doai lunga o le ali tausanga o lo fa manu ia le so le dei fa tailanga le yo le tua ile tausinga aso fa no po aso fa vau ia awa ko ke fe io awa ta to te popole pe yo ta tanga telini fa do tua o ke manga kua le launga le sunga jo amosa ta se fa fia ngai fo ua ekalesia Assemblies of God o te mane tua le sia na launga ina ua launga o man pe o se kai mi o le family service sosiona fa le tua le na tu malo ena fa ele tala le sunga fa fia ngai ina ua fa ya tu ia fa fe au fo ia ke ia se o ke kangi io me se o ke kanga o male me se o ke kangi o ka ka ria kuai di ka mo ko kangi ni ai fa mere ka ia fe au hey ya nga wa o le vale pe o le kang ola me la o le kangi ai wo misia le pele ya e fa pe na fo ila sila ngona io ka ko fe kangi si ali ka ko fe kangi ai ka unga kangi la nga wa misia o le alua ku ngai le ko fo ima io o le ola e fa va vaulo tato nu fo ina io o le langi o lo tato nu fo ina mo lo tato tofi io to e fa va vau a inga to e fei lo ai io o a uma lava fufuanga ai o mai leoti e te le si le fia o te le lo po le are kaimi e ko e fei lo ai ma ko e fe va ai o ai la se ale kan ya
ai arkala lo makuanga fa mai ai kangi fo se kau kangi ma se fu tau tangi ma se fu e fa mai fo isi e ma fua nga kangi wa e o menge o mali wa ka ko kala ngoi fo o le a eva ai ale tanga dai e pi e kangi lili fo lili ya be a mata pi e kau fori punga ko mai ko kongole turo o tunga mau e te fa longo ala i tala fo i na ma tu fo mai ia e longo fia me nga le ngai lo le si kai me nga le ngai lo vai ve pe nga fo nga le mai e pi e me nga le ngai lo fa yasor ko inga malong ya o le la vale tulanga se kangi ha me se le nga le tu e la tu o lo fia ngai ia ona o le vala au le tua e pele ele ngata po matua ia o so foi tu fa fine o tau ainga mi se foi ara fa nau ole ata to atu na niso tatu to levang ole fiafi yo ole tatu tala mo ole ana fa to ile so le pa le mia lo na fa se fulu malelu ole fainga malo ni usila po au te ro le sunga ia Christopher Luxon iyo ole so le sa fa to ina yalo ia ma fa ma winai le fainga malo fo lea ua ta ototolu ai e taita ia le National Party, New Zealand First, ia male Act. Iyo. Le sola le sa fatau tai ai, ma tua foi, ia. O lea ua masinga le ia talu ona, te jitia masina talu ona mai, arma tau whainga filifilinga tele New Zealand. Ia, ma ta oto mai ai le tūlanga o le manu malo po ua le manuia le toi tau mwhai tua le leipa mo le nei foi paia inga. Ia ai sa tau talia lava le taimi e tasi ai le tau ima le tofa i pati nei e tolu na lau walunga ia ina yo mai fa tasi e taita ia le malo ma fai le fainga malo ai wakula i mai ai manisi o vainga sa le i vaia mua lava i te tonu ni usila ai ole me malia lava se fea tula utala leng wa ese a fainga wa kukupu mai fo i ma mea wa tutupu i nei vai tau so i fonga o lena tatou mai tauina Samoa i se kaime mua wa tupu ai se vaenga fa penei. A le foi la ua toi tura i mai New Zealand la tauia. O se taime mua le nei, ua tupu ai se tuai ngā whai ngā malo ingi pāki se ko okoro. E to alua ia sui pāle mia. Iyo, e lua mako sui pāle mia, mora sila fia. O lea ua mai ayo la tau filitanga nga inga o le tofa. Ma ua e ai lale. Fata maswali inga. Ole apale mia le sunga ia Christopher Luxon o le taitai o le National. Ia ai sui pale mia ai. Ila uange ye ko olua. Ole tama matua po le fionga ia vavasa mana ia Winston Peters. Ia ma le sunga ia David Samoa o le taitai o le Act. Ai e yaila ia inga o le whainga o le se tolu o le awali ingai. Ia po le se rua fo ia sui pale mia. Ole a manta atu le sui pale mia va vasa mana ia. Mole afa ole paya inga mua le nei. Meaning po le winga o ia le la a mata mua le mori ngā fua o se sui pale mia. A umalolanga se furu ma le valu masinga. Ia ona toe se e tua ngalu le pe wha mei o iei tua. Ai wha awau e David Samoa o le Act. Le tofinga sui pale mia. Se ia mai a le nei paia inga. E se fo ianga ia ko inga whai ngā mana. Iyo e. Mo le teimi mua le nei. Loro winga ai se vai nga yo ngo kakalo ai ia Winston Peters. O le kakalo Winston Peters. Ia va ve kupua ese sa o le kakalo ia kupua ese mea le ia David Samoa. E wala nga ira kaka whapenga. O le tatalo na la ia va ve fale kongua David Samoa se me ia wainga ia uma ele ngai paia inga nga o ia e ave masui pale mia. Ai for kakalo David Samoa la ntowia o le tatalo David Samoa. Ia va ve oso se mai o Winston Peters. Ia po ani tūlanga fo o le a ieli toe ina. E le mawhai ai. O na ia wha ioe. Le na. E le mwhai ona na ia wha awa wina. Ia ese iwa ve punga mai ai rungo fua. E iai ia mate ngā le au whai tau. Tamau a ingo le nei. Atunu o New Zealand manisi fo ia tama mai. Wha soa fo ina inisio ila tau i nei. Au whai piercing isi manisi o ia tama mai.
Ia e le talonga kalo sia ia. Ai umi ona tu mau le tu ai ngā whainga malo whapene. Ese mai le ono tupu ai oni fete enga inga po o se fenomia inga fo. Ioi, walanga o lea tangia mai, ele o fia mawalalo le loko le si e fia kai uma. E fia tai uma, sa tupu mua tu ai ngā whainga malo nei sa toru. Pei fo o le pae inga i ona tu atu fo i le national le sa mwhai ona whai malo sa i le green, pei tai. Ele ima whai ona avea se green o se vaenga whau whai fo i le lato te pe o le tūlanga le ua iai. O le ua tau mua tutusa le ua li ia. Ia, ele ima whai la ngā whasa oa i lesi. O ngā winga la. O le amanto fo lau e to i ngā melea o le palemia o Luxon. Ai sui palemia wa wasa maanga ia. Mo le afa o le pae inga. Tau sanga mo le afa. Ia ona wha au la ia. Ia e leisi sui palemia. O nei nisi la na au le so le sa wha tau nai. Ui o lea. Congratulations. Oka se manaia o le launga wha manuia ma le launga wha fitai ma le launga wha malo. Ale tai o le tua ngai, le wa avea mai tua ngai. Le sunga ia Chris Hipkins. Ia ko se sira kura kuku mai la wadi ia. Lo no winga. So se tu ainga press conference a ia la fai ma le te o va inga ngai la kelenga va ai. E masta le upo. Ia ku rua le usinga. Ia ai whaalonga koru le urupefu. Ore kukura ngā. Ore tutule nā leo tutu mai ai. E mastala le urupo. Ia. O leisi vainga ma tautia ia mātou. Mana ia le launga whaafitai, ma launga whaamanuia Chris Hipkins. O lo avea lava ia ma taitai o le leipa. Ioi, i le taimi le nei, ele o mai loa iai le umi ma tūlanga whapena. Momoli le leile, avenga o le malo, ave le whaamanuia, tūlanga whapena. Ia, i le tautonga o whainga malo wa iai le nei taimi. Ia, sanga iane ai o le tai. E iai vaenga ngō kau maua mai. E iai na iau tamai reita na tau maua mai. To a tele i o tangata o le matanga ruenga o whamasinonga e au fia ai malo ia. To a tele i o lea e matua le fia i le tele o isi policies. Le national. E mesi o vaenga wha upafaine e tolu. Mai o lo o tau lau manu i ai. Ma tau lau manu i ai. Ni tūlanga fo i e o le whaono te e ai o. Iyo, o nei nisi o. O ila tau le tūla fono malo ia. Ona o lea le tū. O lea ua matua tū vai lua le whainga malo fo. Le national. E mesi fo i o le actor ma le New Zealand First. E matua ve ese lava. Le tūlanga o le anga nuu fo i lele apalai e me ta ua cultural reports. I to tonu e avea o se fesoasoani. I ai la tō sei tia le tūla fono ma molia i lalo le tūla fono. E ale winga o le vaenga i whalau tele mo i tātou. O le taimi mai lava o le whainga malo le leipa. Ia, tasi lea vaenga te le sa afia e fesoasoani ai. I nai o tātou tangata Samoa ma tangata Pasifika. Pe a afia i tūla fono. E tele la ina toe ave toe tau mati pe yo porokalame fa cultural activities. E toe fa kongeki ai o latou fa sinomanga ma o latou tamali anga. E ei foi la le ngā ruenga a le sootanga, e mai se foi o lou tamali anga e tauala mai taitai o e kalesia ia o tangata matua. E latou te fisosoane lima ma tapu e ina leo langa o se tamaititi. Ma le tua foi lena mawhatandoa ma le sunga ia pali i le vaso na tendei. Lena sau noi ba pali o le lau alunga i o tamaiti e afia i sori ngā tūla fono i tutonu o New Zealand. O le tele, leo ke karangoa ko au i tatu tamaiti Samoa, o le tele o i latou. O nisi o whanau na liliu adoptions. Na liliu mai tutonu o se o tatu utunu o Samoa. E uia la whaapea nga soifuange ma whanga ngā wangenga ka kou whangau. Aleanga ese uma situations ma tūlanga tutonu o ainga i lea tamaititi, ma lea tamaititi. E iaire ka mai kiki sa liliu mai anga sa ua mai a pia ola i kiki. Nga ola e fo i le taulanga. Na ola e no foanga i le ni whai ngā nu ue le ingi iwe. Nga ale alua i lea o nga sau kiki e pasi a pia koe kiki e mai le whale. Ese vai fo i le tamaititi na liliu mai ai liliu mai nu i tua po o sa vai ma tūlanga whapena. Ioi, sa ese umala.
e mafua yo no tau fai fa matala le tulanga le tele ni sio tangata o le tulafono fainga luenga fa masinonga ia po o loia ua le fifia ai le vaenga le ia sa fa ma venga e pe fu ile la tau tiro pe ua tau mafai e treat fa tasi lava ia tangata papa e tangata fu o papalangi o Samoa Pasifika o ala e sa tele se vaenga o many cultural reports sa tele lava e faia ia e fisoso ni ai pe amolia le tangata ma le tangata ia tasila na vaenga o le ua vese matulanga fa pena o le fo maua ua misi a te au le suafa o le ua failo mai o le ua maua ma le minister o tangata tu moto le Pacific o le palangi se kausu e le matou wa vaenga le tatou production team se isu e pe maua po le suafa le tatou minister le ua failo mai o le minister le ala ave mat minister tangata tu moto le Pacific ia o se papalangi fo Now, se fea tula uta mai whaasoa le mo tātou ia tunu ui whafu. Ia me se fo ila e le ai ma se portfolio. E le ai ma se ministerial portfolios. Po o se tūlanga wha minister. O tātou tangata Pasifika po Samoa le kongo o le vang wha national. Ia po le act fo i po le New Zealand First. E le o iai. Ai e whaila la utala o le matanga ruenga le wai paua le o le makanga ruenga. E pe sa te tau ona au mai e foi se tangata ale se Pasifika i ko ro fa ko se Samoa fa fa na se konga ngi we ma oli ia po se Asia foi e ma fona fa tu la ia fa so wala ngai ta ua lo ia yo se tangata e sanga nga no uma sanga tu uma sanga iyo ia ale la uva va ia tu ia ele ia ma se sur Pasifika pa tu langa fa pena correct me if I'm wrong pa e tu langa tau minister te tele lava ia ma ano ai te tono New Zealand. Ia, ele ai se vaenga fa pena o iai. E se mai line fainga malo le leipa le sa iai. Ia le na tau sila lava i to e taimi o fainga malo. Ia le sa vea le sui pale mia. Sa sui pale mia ia le tamaita i Samoa. Ia, kameo se puloni. Ia, mai tele foi minister sa umia. Nisi o le Pasifika ele ngata foi o Samoa. Ia o nisio atu moto le Pasifika. Ia. O nei vaenga na le tupu ya matou ya o te ronei te tonu lava yo New Zealand. O le si vaenga wa tu va atu tatou manu Samoa te to fitu mo Dubai. Le wa tu va atu le aso na nafi. Ia, ma fo leva no e feilo ia i pe ona fa tala no antu le fionga mulenga tele. Brian Lima o ye fo el faya onga au tu o tatou te to fitu le manu Samoa me se sui faya onga lango tau safa ma oni le lomilo le au malanga le o tu va atu mo Dubai i le te to fitu fa ungo le nei fu vayaso ya o lo sa onga le mu ma le u ma tatou au ma o lungo fo le tu langa na ta o to mai ile la to mo fainga le ana qualify i tatou mo le ocean mo le World Cup i ta longa na faya le Oceanias ya o le o malanga atu ia fa mudia nga le tu i tau mo fainga ale tatou au manu Samoa te to fitu ele fai wina fo yo le nei tau sanga ia i vai o le te to fitu o le fato a mata o le si vanga tatou me tu le inicio tatou to mai Samoa o le tala lau lunga lava fo i le weekend ia na te nei po le aso to na ina maua mai fo i se so ta inga mai Samoa i le fa ma vai ai o le faipule o salenga mua ia malona jo finga fa minister lango o le fa maninonga le o le vaenga tele nisi na meli mai telefoni nisi na fa fisili mai pe mo i fa ma vai ma le tofi faipule o le tali e le ai o le fa ma vaenga ia le fionga i le alole ia pulai fai mata sua o le faipule o le tu malo salenga momua o lana fa ma vaenga ia o se minister lango o le matanga ruenga o leo fa le puipui ma le unonga au unanga tauti nei mu no winga o lo fa tu ma wina lava le no foa malona tofi fa faipule e totonu o le parlemeni ya me se fo yo le tonu le finga malo ya se tato wotro
O le nā ua I lau walunga ia whaamatalanga matustusinga e tusai o le mafuanga o le whaamawai ai o le minister langolango po le whionga le whipule. Na ua iei tustusinga na fo e lau walunga mai lava I tustusinga le observer ioi ma le tele o whare whaasala lau tono Samoa. Ia na ua mai ei fo ilunga o te le tauto lau inatu. E tusai o sena whai malanga antui tutuila. Ia I tūlanga whaapena ia mai se fo tūlanga tau I pe mita. Na tau mawhai lava le tātou porkalame le nefiafi. Ia walanga pe ingo whaiaku o tātou ia. E anga tonu a manu o le fisili. Tau maua se sa ili tātou so o ta inga I le whionga I le whipule. Ia ai maua maitala I Samoa o lo o malanga tūlu mo tele sa la whai. Ia tātou tālu si taimi o le nei vai aso. E ono maua si tātou so ta inga ma le whionga le whipule. Ia po o le sa avea ma minister langolango o le matanga luenga o leo. O le sona pito I tāua lava I totonu o le mata upure nei. Ia antea ulava ia. O le songa piko I kāua. O le sona le lea ua matua Samoa ma ua matua muli tai le whainga malo o lo iei le teimi le nei I ta iala o whainga malo whaatemo kalasi mama. Ioi. O le winga na o le nantala. Tā ua fo I lea tūlanga. Ioi. O le ale winga mo me ta uo whainga malo mama, ma whainga malo le lei. Tūlanga whapena. Ia, e la ngona I le tangata ia, e iai le whaato whala inga. Mana tuafo. E pea ngoka whaiaku. O le wha Samoa kongua lea o lea upu. Ia te au ia. O le wha Samoa sao a lea. O le longo fia le whaipule fo I le lai ilanga ko wha malanga. Whautanga. A whai e wha maonia. Le winga o tala. A whai na te wha maonia ina. Ua iai se lape ma tūlanga I ono. Lape le pe ai le au unanga ia. I ono tūlanga alo. Ia ma tau oloa wha le malo. Ia e whai la vai ia le whaato whala inga. Le lei. Masaunga le mu. Ai mana tua. E le ngoto ai le la. E le whapea a mea foi. Ua wha maa vaere ia le ele o le whionga foi a whipulea. Ios tangata mua tupu ai le mea. Ioi. Mana tua foi. Sa tupu foi. Sa tupu foi I le sunga la aulia le maritoa. O kou mankua foi kaimi o le HRPP. Taimi foi ua matua ngalua, masoua, maluka le mata upu le nonu. Ma mata upu foi I le lava ma le whaipule o whaasale le anga I a pesitava I fou. Ia le na ave le whaamasinonga matau le whaamasinonga matua ia matulanga whapena. Le na matua whaamawai le leilava. Le sunga la aulia le maritoa. Ma le avea ai o se mingiska o whaakoanga ngā vei kaimi. Ioi. Whaamawai avea o se mingiska o whatoanga. Ai se itau. Se itau. Whaia le tūlanga sa whia ngai ma ioi. I whaamasinonga ma tūlanga whapena. Ia. Uma. Ia le ua toe fo ia I malama. O aso fo. O le vaenga tā uala ia te au e whanau mai tua antu o le nei whainga. O me ta o whainga malo le lei ma whainga malo mama. Ia ai se whakula la kakala. E mai maue. Mai maue pe ana whaapela. E au mai le whaakaika inga lea. E whai mai e nisi o ilantou ia sa afia I tūla fono. Ai mamusu e whaamawai. E mana tua fo ila si fa ko mafuanga o fia fa so ma tau pule walela tuta to updates. E mafuanga o fa so. Ole fia yo isi e kaule pua malafo. Ai le mafai o ngaola ile mele. O se fuanga ngai. O lo fia ye tu silo lima. Matele o manatu e fai le sitangata. Ai fai nga ka yo nga e apalaia le tula fono le. Leu te tala no atu ya te o dowi e fa porkiki. Leu te tala noa mama tu lava I porkiki. E nana o fai atu. Ia se eva toma whaate ta inga langa ele oni tala whaalongo mei o mea na mato mauti noa. O le ale tūlanga na tūla I mai ai le tūlanga I le whaipule, whale atama le whaipule le pā. Na whaamaonia le lei. O la soli ngā tūla fono. Na whaamaonia. Ngā kafa se whinga ngalo. Na tafa se whinga ngalo e whaamawai. Whaamawai fui le makaikai ole. Ai sui se se kaikai. Ngā whaamawai le si o le ale ko e vea mawhailau kusi o le pāki.
po le halava le tūlanga sa ia. Ai mana tua le ese esenga vaenga ia langa ka kaunga wha mangingo. O le ala ngai alenga ufia fia fir fa soale le tatou por kalame. Langa kau wha mangingo le whafonga na o tatou matua matutua. Ma ila tau fo ile le kau ku fesili I winga o ngai mea. Mana tua la. Ia tia ula vaia. E le fe toe nai le vaenga le ufa ma vae ile. Ino. A o kiro como fai kau pungi aku. Ai e te tango e fua fa tau. Le mamafa o mea tutupu. Remember, o le accusation le mele tupu. O le tua inga. Pe a wha ka kou ke o. E tala tustusia ye au mai nei lipoti mai le vavea iar kuskusi mai ngus pepa. A wha o le nale au ngā. Ia. O lea o se tua inga. O se kua inga wakupu. E le I avea I le wha masingonga. E le I whai mai fo I se unga se wha masingonga. Ua wha maonia. Ua e solia le tula fono. E lisa ngā mea o whai mea. Ioi. Na o tua inga lava. Ia ai ta oto lava walanga I avea su e wha maoni. A whai a ua soli le tula fono. Ma ia te au fo I whai ngō porukalame. O te ioi. A whai ua soli le tula fono. E te tau ona iei le sala o le soli o le tula fono. Ioi. Ai e mafua o ngā pei e le va ai ma le tilo ma le maitau. E pei a whai e lesi. O ngā makuama mawhale I ai o le kilo ma le kua inga. Ai a whai e lesi. E tuu sau noa ma tuu pāanga noa lava ia. E le aia ma sesi pei untouchable. Lale winga o le nafa matalanga. Ia lea ka ki whaiaku kaika. O lea matua brace lava le taimire nei. Matua whawhekaia e le sunga tuila e pa le taimire nei tulu. Matua I whawhetaia le tai o le tuangai. Le whaai unga. Lea ua whai e le whaipule lea. Ia po se whautuanga pe a whapea e tau alatu I le whautuanga tamaita I pāle mia. O se mea tauna whai. Makuavi ia e kai o rikua ngai le mea lea. A le whisiri ilo mavovau. Ai se ai whainga tāna o lai. Ai se ai whainga ka inga rua wha mawai. Ina ua wha maonia a lua soli ngā tūla fono. Just saying. Ai se a. E eise special treatment. E eise vaenga o le tūla fono. E eise nga vaenga ma se panga ngō o le kūla fongo e le mawhai eilanga kilo I. You know. Leanga o te tala noa ta ita. Lea ukala ngoa ko foi ka ika ia malota manatu. Manatu mai foi o nai tangata e whaaleo mai mana ia manatu o nai tangata I sa vai o ngari ku malole. O nei vaenga la nata te tilo ita ia. O fia ea ka o kuai le wha maongi o re kele o ngai mea. Ai se vaenga wha whitaia. O lea lava e soli muri vae le whainga o le finei whainga malo fau e tūla I mai. I ala o whainga malo le lei. Langai o le upura le ako akoa. E le se ako akoa. E mama wale me ta o le ato atoa. E mengi o whainga wha aporukiki e le se ngā mea. Ai sili ai o na tato whaia le upulea. O lo o muri tai I whainga le lei. O a whainga le lei. A wailoa e le mingiska, a wailoa e le sui mingiska, a wailoa fo e le whaipule. O iengi o ngalape. Wha ma vai. Wha ma vai. O le pese le fau, o le pese wale vanga alanga mai ai le sa vea ma tai o le malo I kausanga wakea. A le sa whaia fia me, le na whai tonu, o le fionga ia fia me, le fionga tamaitai palemia. O ia tonu a le sa wha tau I ai le saungoanga le kokongo le palemengi. Le nga saungoa ia sunga tuila, e pao vema palemia. Wa umanga o whai aku, ia o kou lau vaenga. A ia sesi o kou e, paku ese le lango mai, hama vai. Yeah. A le sa ulisi, ele va ko ngai e o so mai le fai pule angia fale aka. Fola mai le wha mata wina. Fola mai lo na wha o ngā lima. E vai kako. Fola le wha mata fola le wha o lima. A ngā I se kasio ta māmatua o le atunu. Mai longa langa kaukua. Ai sau fola mai wha makau ma wha o ngā lima. Mama o ase wha mawainga. Wa mama o amar mafau. A o se wha to e senga o se wha mawainga.
kua mamao le isi mamao e ungoa ioe winga na le na ta fai atu la te tala ia o ta o tola ile taimi le nei ia le na fo ia tulanga o lo iai i le fai pule le me se foi pole a minister lango o le si vaenga sa o va ia tu mo fai tau le au mainga o le si vaenga no fai tau ele fai ungo le article le na mai le observer so tango e ta watu sa o fai tau wai na au mai le tala le o le editor fina ngalo foi le taturi editor o na ka ungo la ko ka mai column le nga o fai tau la ye ai ina ua saule mafua anga le mata upule i le vaenga fai ula vole o le article le na ta ua mai ai foi le tangata lea po o le fatonu i ona lava manatu malona fina ngalo fa pe mai link foi pe ko ngiki foi le vaenga le anga i tu wa inga le sa fai fa mai kasi o vaenga le e a fu fa malolonga le po o le fa ma vaenga le e a fua mai i se tangi na whaau atu le whaipule o whalea ata tōru. E whaasanga nga i le sui minister lava le nei le whionga whipule ai. E tusa ai oni tua inga i lona tau mawhai e whisoa soani foilele e whaalafi pe whaalalafi. Se tangata o loo tausa ilia e leo leo. E whakau kamare o Sam. E ma fuanga o fai kau wa kunga ukanga e vatur mata upulea ma i whafonga mai a lea tunu. E ese a le whainga le e ese a le si uipo tulo le si usi ua le whainga le atikor lea. Whamai e lea ngaka o ngā afia mai le vaenga lea na malanga nei Amerika Samoa. Ai o loo iai fo i matua inga. Ona o se tangi a le whaipule o whalea te tolu no ingo to whaela le pule rimoni ai afi. E whaakakau e whaasanga na ia whipule ai. E whionga whipule ai a whaimata sua. Ona o lona whesoasoangi lea. E tau mawhai e whaalafi ma whesoasoani i a Sam marongo o lua ma i lato. Le whaapea tua inga mai e whaalafi hotels ma tūlanga whapena. Ai whamai, o le tau mawhai i le whaaperitania. Whamai o lai tau mawhai. E whaalafi le tangata lai tau sa ilia e leo leo. Kaka fo le sola mai kua mar fal pui pui. La fo o tau le le tau ingidis. O le ale upule la upa Britania na ai ga mai observa. Na e mo tangata fo le wa sola mai kua mar fal pui pui la kausa ilia. La mai ai la tau article na. O le winga la nga fa kula ukala ato fisiri mai asia wa la nga mai asia tale le la faita. E ma fuonga o vakua. O leanga o te le talitonu. O te le talitonu nga wanted le kamale o sea mire kaimi lea. Pe afa pe mo ia mea. A o le tusi mai le article lea. O lai lau ke kusia mai fai mai. O laenga fisoasoangi le fionga i le faipule por swimming skale o leo. E lafi le tangata na sola mai tua. Ma le fale pui po si tangata o tausa ilia e leo. Ai manga kua mai fo. Ua fiu se me alu i leo. I le tala le a sem. Ua fiu e alu i leo. E le yango leo ia ia. Punga mai loa i le media. E kau mo mai. Lenga iei lenga mawai lenga o kusinga o menge o kala. A lele leilo nga wha upuinga ma le kusia inga. E matua ta ina se ai lava le to tele. Ai ka bombele winga la kakala. E le isau le ingor kama le se lisi fo ile o se most wanted. Po o se lisi fo ile o se convict. Po se lisi o se kangaka o se escapees fo ile wa sola mai kua ma fale pui o la ka usu e leo. Mana tua. O la nga ye le sa o tonga i o Samuel i kua. O la nga ye lo nga ye sa o ko nga kua ai ka fa ai alu leo. Ia eva ma leo alu eva i kua.
Pe afua ku karangoa se manga kala ye fai mai. O sia kai mi ko fa pe me o se me ro wingu ma leo fai la ko paki ma fai meanga. Pe yo mai leo vatu ia fa ngai. Fa tangata fu ile le alu e spice solo ma. A o le ala e sau le kuskusinga le. O le sau fai mai. Sa fi so soangi ai. E pe ia tangia mai wa leva ngai le most wanted list. Ia le sunga ya Samuel. Ia ruatu lo mal fai pule sa lenga po le sui minista o leo. Fe so soangi e fa ala fila fi solo. Yeah, I don't know. No fair to pena I thought ngo piki e runga le vai ngo le just o te le mai lo la. Le ngo le fa to asa u nei ile vai so lenga ke ngai e po le vai so lua vai so talua. Fa to asa ngo ngai mai ala fio ngal komesina. Ia Samuel ora la ke sa ilia. Fa ko a ku punge ia sa ili ngo Samuel. Ina ua sau le mori mau Samuel. Fa ko ifo. Ia e pule aska funge le la longa sama ma ila to fo o ma yeta to tala mai tono se tanto tunu ai anta fai tau tu fo ita le tele o tu singa au mai to tono se tanto tunu kalo fai talo fai o le tele yo isi me de tona reportia manisio vanga fa bena ya ka ki fiwa kilo aku pe ngo mai inkus kusinga ko ngo se ka ko o le isi vaenga o le pili mana tua o lea na ilo nei le apili fo lea le fonga fitalai. E tu ina antu le whaamsinonga le lanto e lu ina ile unga le whaamsinonga. Le ne toi whaafo i mai e tutonu le whaipule o fleata. Ia po o le teitai o le ituanga i ma le whaipule le pā, ma le whaipule o fleata. O lea lana tau maua se fiso te inga mai Samoa, ia, e le mtanga ruenga o whaamsinonga. Ma whaapea mai. O lo o reserve, le whaiunga, po le decision. Ia o lo fa vanga le fai unga e la wina i se aso lava ia po le neiva ia so po a fia lava ma le tua foi o le unga lea e nga kai unga e loa i le unga lea e fa tu mawina le toi foi mai o le tai o le tua ngai sunga tu la epa ma le to fa ya le pule rimoni ia fa tu mawina pe o le ato e fa foi pe toi fa malo lo foi e tu sai o le apili a le fionga le fonga fitalai. Pe ala wa mai au na iloina ma tu foi. E lua fa masino papalangi. O lea ngafa ma le vaenga lea. Ai ma le fa masino Samoa. Le sa fa ai. I le peno po o le laulau lea fa masino. Ya. O fa masino Samoa le atato i loa la foi. Ya boi le fa masino Samoa. Lea ole a sau fai ai. I tūlanga e pei ai le tau a wavala atua tātou tala o le fionga ia vui. Clarence Nelson. O ia lea o le whamasino Samoa lea e iai le laulau lea. Ia. Ma whamasino papalangi e to'orua. Lea ta oto iai le unga o le vaenga. O le isi tātou tala o to'oto. O lea ua mai ale sa ililinga ma le fai unga fo ia le komisi su e fo ile leo tu la fono to ilo fai nga balota the Commission of Inquiries e tu sai lava se furu pasengi mai ai la le anta mali le la tu la mai ai tu an tu mata upura ai ta to mo tanto malolo se ko fa su mela upu vai mai al tato malolo ona tato de la dola ia e si vaenga mali le tu antu ole tu la fono se furu pasene le o mai ai le su enga le komisio i longo tu la fono fainga balota mai fa mai wata tau ma passion tau na vese pa mai tatu fa salon fa business. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Seana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with the trends, we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee.
of your life. From interior to exterior, you can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the ColourShop in Matofili. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Unites us. It is etched deep into our DNA. We stay connected to our roots and to each other, even when we are oceans apart. Where do we go from here? Only the future knows, but we'll be there. Journey together with Digicel. Taibura watile wa sifuru malima minu chau chai nei chula e ono ile chau tua fa wa Blue TV be ser program chau chai ya e mar be favor chan chau churu ile dei vai nga o le afi o e alu chau malo longo le chau che wo o chau wa update ile chula nga o sifuru pasenge le pisai nei ma chula nga fa pena o le la o chau fa fo i mai ele komisi o chula fono chau ilo fainga palota fai lava e le kapeneta ia le fai unga e ave ese ai le se furu pasenge lea ia ai mai se foila e ono a fesoso ni ai ia le fainga parota foilele o le lua vai tolu tu third foilele ave vesi ai lava ma tulanga fa pena walanga o le ua ausia le tūlanga o le lua vai tolu e whai unga ma ve ese ai nisi o tūla fono fo i e na whaia mo le pui ngā au se kanga manga o ngā kaimi po o se tūlanga whapena. O le ala na whaalia le fia tele ma le whaanoa noa ngā o le sunga i le taitai o le tua ngai po le sunga tūla epa. Ma whapea maila na sau noa ngā. O se matua, whamai, o se matua i whainga le lava mō ta maitai. Whamai o se makua pomu a komika le lava lea o le atongi a ngai ta maitai. Le ave e sea lea o le lanto wa iante tau. E kauala mai se furu pasenge lea. Le se furu pasenge lea e sauwhanga ai ta maitai. O le nga amaka mai o ko arima le wo vai ko ongo. O le lima se furu ma le tasi no fua. E iaiso lantou leo to tonu o upu fai o le malo Samoa. Sa wanga ngā re sunga i taitai o le tua ngai. Ngai e sau ngoa iwa mai. A fai loa o le a tawharifinga ngā lo le kāpenete po le malo. E lantou te whaalea o ngā ina le se furu pasenge ngei. Longo winga ua lantou tongia fo i fafo. Le a ian te tau wa tamaitai. E to tonu o upu fai o le malo Samoa te ora mai. I so lantou no foa. Ia. Sa o aile kalale e faiso o aile wari porokiki ia. Ia wha masingo mai la o tau Samoa. Ia wha masingo mai o ko. E ono li vaenga lo se furu pasengi. Pe fani fo ile pe la fai ma tala ioi. Fata alonga i vai ma tala sua. Ai mana tua o tua anture nei fai numera. O lo ta oto mai aile ta mali anga o nai tua whafine ma ta maitai ma tina. E tausi wha pepe. O le i oi mata. O le whea ngai ngā le tamatani. I oi. E le maseua e le lavea e le satia. E le vano no fo mali. Ai onga ua whaangu mela wha pea i ngei pasengi. E pei wata toi na paure se furu pasene sa tele na o inaita ita i lahasu. O se furu ai. I oi. O le mea se furu ai mea le atua e awa ka kouke ngao ia. Ia ailanga ua whanga umai le porokiki ma whainga i mea mwhaofi mai tūlanga o ia te tau ma le maua malo au whatasi ma tūlanga whapena. A mai e roma le se furu pasenge ringi. Lea la ua whaima tūlanga la ua lunga o vevesi ngai kongo soka koko. Ai se toi whafo ia la utala le nei. Se koe whafo ia la ukala le ngai i le fina ngalo o lesa avea ma pale mia o Samoa. Mo le lua se furu lima tausanga. Ua tua na iatu. Lua se furu lima kausanga o avea tuila epa ma pale mia o Samoa.
Whamakanga e se ko wha. Ale nei tai. E whaase e se. Whaase e kua ngalu. Ai a waku la se ka maika i e whai mapale mia. Whamakala na e sana tō wha. Ai pia ngoka whai aku. Ore mahalia i orange i o langa e ke soifua mo o wolai. Sa o ka ngofo fo ile ngofo alea. Whakaikainga. Makua i o ka leango mo ka le kakiri kea ia meo se furu paseng kuno. Le ngā ta whao ngā le upu tamaitai. Na peile mama whae si le whao ngā peo le se furu pasengi. E uia o tamaitai le whatutu iei. A ola ula fesiti. Lua se furu lima kausanga o avea le sunga tula epa ma palemia. Whamakai le iei se paia inga ngā kawhairo finga ngalo e wha palemia la fia me. Se I kau mori mai la le wha maongi o ngei upu. Oka o kai so wa lofai ka maikai. Oka o kai so laua lunga mai si sa pai wha penga ka maikai. O le fesili ngā leu ke fesili a kuai la ila whiawhiringi. O lea la ua matua la ua lunga ma e whao ngā ina mai le campaign wha tamaitai. Vai ka ko ka uia le upu le campaign whao ngā wha porokiki e nei tangata. Le upu rea. O la ula fesili ku kasi ai wha soa le porokalamele. E kere ima lia la lau finga ngalo mai le lua suru lima kausanga. Walava lau lua sifuru. Ai se I whaapinga I lo ua kungu. Ai se I whaapinga I lo ua kungu o Samoa. Se I whaava ai malo au whaakasi. O ke makua yes sir. O ke makua I o ulango lango inga. E ka ua ka maikai I lo ua kungu o Samoa malau ka ika inga. So therefore, o le a o kango e whaapale mia fia me sa avea mau mingiskasi ngia. Ai nga o iar ka maikai. Na maa sa vavali whaakasi mai lava. Ai koe e uso ku ofe o maa I tu malo. Eka. Whaapea nei tangata se ta alo mai ua tātou vale a umatu lou whaafonga le tunu. Whaapea o tautou te talatala noa mai o e vālea o le ai tau te ai whai le ioi, tau te ai whai misiruki a purupurua lava. Tu lou whaafonga le tunu. Ioi. Ala ngā. Ai se a la ngā kou o tau umala ia lea e kulou. A whai fau ke whai aku ia au kou o le HRPP. Ia. A o sesi. Ai se anga le whapea ngai. E ala pe malia mai ali I lau sunga kuila e paua ua ova ko ki koru se furu kausanga o e palemia. E ala pe malia mai. E pe fa se kua ngalu e fa palemia lo la ia. Feto foi. Fa palemia lo la ia le fionga le sa fa pico. E kasia ia. E tasia ia. Koro. Se I fai ma fai longa. Se I fai ma wha mangakunga. O upuia upua li whaola. Se I fai ma wha manatunga. Se I fai ma wha ilonga. E ka ua kuai ma lo au whaakasi. Yes o Samoa. O le whea ngai ngāra kama marikeingi. E oki le kama e pui rong kua whingi. O ke kango e si I runga. O le aveo e mparmia. Ngā kupuru ngā mea. Na tupu le nā mea. A o lau fesiti. A o ai le kangaka lea ua ngofo whaapale mia. Tulau. Waka koa vere nganga kusao. O ai la le kangaka lea. Ngonga avea le whaalo lea. Ma whaase ai fia me. E avea ma pale mia. O ai. Oi. So koe amaya kasi ala ukala lea. Kei lor meleng whainka inga maua se mako whainga malo New Zealand. Fia pale mia umara uri kokoruia. Fia pale mia umara uri kokoruia. Christopher Luxon. Winston Peters. Malelilo David Seymour. Fia pale mia uma. Kasi ala mafuanga.
Kasia mafua anga nga fua inga pale mia le upo. Kasia, and one reason only. He has the majority. E kele aku ngofoa lai maue ia. Ngai lo resi awari ia. E whera awari ia ngar kaifia, ngar kaiko, ngar kaiongo, le kukusa. Le kukusa, le kokongo le. Le ai masesi o amanga ia awari ia ngi kengi. o amanga ia ngi usila kuno. O amanga ia ngi sefuru pasengi. Le ai masesi. Ko e wakula ia Samoa se kakouaka. Ko fa e moku Samoa. O ai la ka ngaka lea ngaka ngofi fa avele la walunga e pale mia le fionga sa fa piko. La amako se e mo ke kaukua. La amako se e mo ke kaukua. Ai se fa ali le lalolangi. E le pa ole ngia mako kala e mongi le songi. Oi. La uli le mali e toa. Olo fiti a foa va ai. Famuina le atinu Wayne so yalo. Ia agree umaku yai kama maku kua va lasi konga manga ka fiko. Ioe. Wai malava ioe. Kere kau ko lau atua. Oai. Oai angan melia. E o faso akwai. Va ai Samoa ke ua ngalo lea mea. Va ai Samoa ma o tau o tamaitai. So koe whangwhangua ia o kou. Lea ngai koe mamma le va au kia ia kia. Ke rola ukala. E a le unga e kausiri. E ki ngā inga i lea kingi. E a le a sao whaapiko fo i e kau alanga ma kau kai kai whai ngā malo. Ai koe koso a isi o kou lalo. Yes. Ke roa le lea ia. Te loa le lei o le tele foi o ila tau le ngutu leanga mai mangutu a mai lunga. O kou ka mai kai kulowa. Ai kou ke la lafi kua ngai mea. Shame on you. Shame. What a shame on you. Lau kalanga. Ioi. O le alea kua inga pa ole wo koe whai me whaapea. O le alea kua inga pa ole wo koe whai me whaapea ngei. Whamai o le matua le lei pe a whaapea e toe a ma toe a ave ese se furu pasenge. Se so le sa o ere kala se so le wa mako kua foi. Wa mato walava ia ngei kau wha se nga kou whaia mai kele o kau sanga. Walava ia le tau wha pili ioi. Ta te musu e wha ngare upuro le tau wha valea walava ia mea. Walava. Wa mato ai whalawa foi. Ioi. Ora ukari le ngai ngei mea. Wa mato wa popoto foi. Wa mato loa foi tusi o mato ngoa. Wa mato malama foi le faita wino tupe. Ioi. Ka kiare kau fa valea nga faila aso au ai fai misiruki ele o koe karia nga mer ngi kaimi. Le nga hata faita wai pe fualo ta loto. O fa so mama ku fa malu lupe ele fia ila fa so. God bless your heart. Fa manuele do lo loto. Au tele o fa ya to se siku le nga e angoa e yaile fa ma nganga o kala. A koe pepese ngei a koe o kau fa kungi so ke ka mai kai. Loas furu lima kau sanga o kai i el sunga tu la epa nga yai se kai mi nga fa pe ma yai la fa se kwa ngalu ai su mai fia me Naomi mata afa e sau e ke palemia fa se furu kau sanga o HRPP nga yai se kai mi nga palemia ai se ka mai kai lea lea ai le yai se kai ao le fa tu ile tu sa mo ta singa sa o ko ele se kai ao o le ai longa ele ipepe kulanga vai o fast le sa o le o to a o le amatanga le nga amaka ele fa mapu e o kamaika fa mai fa ko fa la inga le aula le te va kala fa mai fa ko fa la inga le aula le o la ulima ma olo ma le kingu kulo wa la ko fa mingiska fa mai fa ko fa la inga le aula ya Samoa mau kere si ia se furu pasenge. Leanga i lengi ngu mela o mako ko fafingi. Ai o le a mako si ia le kangaka e fai ma panemia.
Ma ko ke le o leangi ia kupuranga. Ma tau te le o lea ingi pasengi. Mai au foi, kau ke ave se se furu pasengi, le anga ole upu a whapa ia inga e le kua. Ole upu a vai ko winga e le kua, e nga ole kua e ave se furu pasengi. Kasi rea mea wa kaunga wa ole mea. Kau whinga alanga e se si kongol paramengi. Au ko ke whaua mea le atua. Na le winga o ngakala. Lai ole upu a le ole se furu pasengi, ave langa ole upu a wha winga whapa ia inga mga kua foi. Wa umang wha ngumela inga, ngumela le kua. Wa umang wha ngumela inga. Kasi, lua, kolu, wha, lima, ongo, fiku, walu. Wa uma, wa yonga winga. Ana mela ko e apa, le foi ko e apa e whao e se mai tax, a le foi ko e apa e whao ngana se furu pasengi, o ngumela nga, o ngumela whiwhiria le kua. Au ko ke whao a umea. Ai a ko fia manga oe, whaala walunga ka mai kai, a ka ko manga nga o loa ka kou kama. E la wakule, kuaralo, ka kou kama kangi. A ka ko manga nga o loa wha mo ka kou whawhinge mo ka kou kama kai ma kenge umam kulanga whapenga. Au alangi i whaia se furu pasengi, whaile 50%, wha lima furu pasengi. Ai mere i whaia i rofa penga. Wha lima furu pasengi ro. Ioi. Awanga mea i whakanga whaia ngalu e whaafua ai le whaki. E se aia lenga whainga mea. Tongi le moa ai ule afa, ma fua i sea, ele i whaia mo ka maikai, ai whaia pui ai se kanga kasko akasi, inga ia umia pēr maro si anga. Pauanga mea nga whaia mea. Ai o ke ufu ia o ka maikai e ko ki sawa vari mo ko alanga malango ngā mea o ke ufu. Ke ufu ia o ko. Mai foi ko ke poko, mai foi ko ke aka mai. O puko sa o mare puko kingo. Fa mai foi ko ke aka mai. Angai ko ke o ka walanga nga pasengi a ole mea nga o se furua ia vele kua. Na mele sui ia kula fongo. Fa ali mas fur pasengi ro. Ioi. Fa ali mas fur pasengi ro. Limas fur ka mai kai limas fur wali. Vai rua ku kusar mauka. Sa fai ka mai kai sa fai ali. Mela ngai kau. O mea sao. Ya. Ah. Al mere o fa nga fu ile. E pio se kalika. They use it as a shield. E pungi ei se mea. No gain. Fama ei ali. Mai a ia ale vena ale le tō whāle ngō matua. No gain. Mea ngā ngō whai kaua koilo le atiko lea mo whapea. Oh. Lau whaasoa ele vaenga lea. Te talo tu fo ile tua. A mailo wa nganga e whaasoa ele maka upu lea. Ioi. Mea ngō whea ku whamalulu pea whapea e pa o papa i lau whaafonga. Ai leanga e kau ke kala ngolo i ka mai kai. So le e ese lar ka ko kausinga i mea. Ala lea nga ku lai mar fai nga malo lea. Nga ku lai mar fai nga malo. Nga fia pale mia la audi. Kulo. Nga fia pale mia. Nga fia pale mia olo. Nga fia pale mia le kingu. Ia wa nga ka mention nga ku nga suafangi. Ia wala nga o suafa, ai sira fia uma o suafa ia nga. Peor kama, peo favor kama, fo ilelo yoangere so pele. O tama ia na alanga le vau. O kama ia nga alanga le vau. Peo le alanga yoange le vau. I ngā keu ia le ala o Yehova. Ave le alanga kama ia. Samoa, paroka mai o yei whaenga whaau whai. Paroka mai. E iai le e siriaku i lunga o mākou. E iai le e siriaku. Ioi. E iai le e siriaku. Le ai, au ko ke pole e le o la auri. E le o la auri al maria toa. Au ko ke pole e le o olo. Au atau te pole e le o le akingu. E iai le e siriatu. O le a mākou kau mo whai. E wha pale e kangaka nga. La mātou tango e si iroa. E pe yor mele le pi kau fa folinga mai le sivaenga. Lela la manto fa ya tu Samoa a manguia o le kako pare mia ole uluai tamaitai. Menga le kau fa ko kala o ke o fo ile au vaenga. Kuno ele afia li ila kala le fa ke o fo kamaitai. A fa yo fa fonga mai a fa yo o se kamaitai ya ke la fi mai fake page po nga fake sau ya web page. What shame on you.
E ke le kari ya le upuranga le. E ko ke kau alanga fa mai e le o mawang ya ko wai ya tatau. E tau te alanga fa mai e le angor whainga mano ya o tau. Ai wangalo ya o kou le whaalanginga o le pale mia le ye kai mingei. Ulu wai pale mia ta maitai o Samoa. Mana tua foi. O le ulu wai pale mia o Samoa. O le kua o le sao whapiko. Pea kura ko mai whaasoa whaale anganga rea. O le ulu wai pale mia o Samoa. O le kua o le fionga le sao whapito. Le fionga i le tama ainga le fionga le me taafa. Fau muina munino u. O le kaimire ngai le paya inga le kula i le fionga le sao whapiko. O le paya inga longa sifuru marifiku. Le anga le sao whai aku ya ukou. Awa ko ke whaka alo i mea ngu mela langa o ngu mela ua whakulanga inga i le kua. O le paya inga le kula i mai le fionga le sao whapito le ulua i tamaitai pale mia. O le paya inga longa sifuru marifiku. Tasi fitu. O le paya inga le sa kula i mai le kama o le fionga le sao whapiko. Le ulua i paya inga. O le paya inga kasi. O fea sa whaatauto o le paya inga lea. O fafo. Sa whakau koe fafo i whare ie. Le ulua i paya inga a Samoa. Fea nga whakau koe ai. Nga whakau koe kongos wharefongo le ai. O fafo. Sau le paya inga longa se fulu marifiku. Fea nga whakau koe ai. O fafo. Koe whaafo i a lea kua i fafo. Now, o le se fulu marifiku. Kasi fitu. Kasi whaupopo le fiku. Valu. Pea kango e whaikau ngumela. Kasi marifiku. Kasi whaupopo le fiku. Valu. O le ale valu le ngumela le tua. New beginning. Ale so erkus paya. O le ngumela fiku o le atoanga o le ngumela o le akoanga o le ngumela ngā le li. Ngumela valu. Amatanga fau. New beginning. A maka le paya inga le ulua i whai ngā malo o whafong whakau koe. O mai ile. O le ale angava le anga. O le afu le anava le ana wala aua i ale fast. O le a mako koe ka ngofi koe whaafoi. Wharongo foi le angava le nga whai elato. O le a mako koe whaafoi inga. Samoa i longa whaavai. Remember? Remember? Kasi nga angava sa. Jolo. Kasi nga angava. Ioi. Kasi nga angava sa finga winga. Famai Samoa o le a matou toe whaafoi i le whaavai. O le a mako koe ka ngofi koe whaafoi. A mako pale mai. Mau ki koe whaafoi a Samoa i longa whaavai. Yes! O sau ngoanga ngang sau ngoa i le fionga sa whaapiko. O sau ngoanga ngang alangai i sunga lau le mari koa. O sau ngoanga ngang. Famai wakako se ma le whaavai. Wa disconnect. Wakako disconnect mai le whaamangianga le akua ngai i Samoa. Ai manga kua fo ora kasi o lua i paya inga i le kuko kasi. O fafo, fale ie nga whaalala ai whaalala le kungu. Nga si fale ie nga ngofo i kai. Ai whaalala le kungu. Ai sau le paya inga longa se furu ma le fiku le ngei. Kasi fiku. Ai kango e whaupopo whaakasi. Maua ngō me le valu. New beginning. Ama kanga fau. Pa amakanga fo ora amakanga fo ko e fo i e fa vai e fa aire o mainga ko e fo i e fa vai lenga a fo ile nga fa ku fa fia lenga fa ku la fa so mo Samoa ku lo le fa fonga mo pe ke polo fesa pe ke le profesa pe nga ya onga pe ke le ya onga e ke fiu e fa vasenga e ke fiu e whaavasenga. Pe whaafewhea o ngā Peter ko a wha, le ko a wha se furu mo ngā kupu, i le kaiminga whaka ape le paya inga lenga ki angei. E ke fiu e whaavasenga. I think even Kuila Epa himself got mixed up, got confused. Yes. E ke fiu e whaavasenga. E ofo ia uko ia kuke fia, le kuke whaikara leanga mai mako wa. O e ka kiuleit a whau ko waka mai. Oi koke, oi fai kau le history.
Pe iai ngi fai ngā malo wha aprokiki. Ngā pāre ko a wha. Ka ai whala umar ko a wha sifuru mongupu. Ko ke whiu sui. And there's only one book. E ko ke mawai le mea lea. Ngā kusi pa ia. E ngā kusi pa ia ko ke mawai. Te ngā. Au lea tua. Tō le. O soe matua whawhine. E ngā o lea tua. Ai maalie i o le anganga le o kau vai kuai. E le anganga maalie le o ke kau vai kuai kuongi mea. Ai au ngā fui la o whamanga kurea. E le ngaka e au ngā mo ila tau le HRPP. Ar whaso, ai au ngā fui mo le fast. O le whamangak. Awange i ngā loro kou amakanga. Leanga o le fili. O le fili e umalongo ngau kalepe mai kua. A makaronga oso mai kokongu e maka aka aka. Ai koe kaumwhai koe kalepe kokongu. Yeah. Mātāla o TAUTAI A'E. Lau fionga le sa whapito. Lau fionga le sui pāle mia. Le kāpeneta ma minista. Awange i wawe ngalo. Awange i wawe ngalo la kou kawasa. Ka kua marolonga. Ia wa ese wa ulango wa vevela mai sa wale ngang pa ia. Se fesinga uipu vai. Ia jato marolonga a foi mai. Ia ona. Fai ulo tanto faso ni vanga. Ai fesa u kofi. Ia manga ia a. Jato marolonga. Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pacifica Cafe or get a new look at Tassi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Seana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with the trends, we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee. Taibara watile ua toe se furu ma le fitu minuti o le jano le tula fitu tar fitu fa mai ane tautua ale Blue TV me se program o TAUTAI A'E ni vanga o le fiafi. Ai o le nase la ngona. Ia o kako pokala me foi. O le fo tausi le fia Samoa. Ah. Sao ia kamiki TikTok foi lele. Ko vai mai le akare kua. Ah, le totsi sira mai lumo le tantou screen. O te mana o e toi fo ia i o tau mawhauwhaunga mo tau loto. Kangoa o e whauinga le anta lea malau tiro atu.
E sisi mai lima ko koru lea mau ulima. Yes, I like this. A picture is worth 1,000 words. Thanks for helping. O ko vai foi la o to lenta lea. Nga lilo I mafaufaunga. Langa nga yai upunga fa alele fo ye ele kua ngai mangisi elele lei fa mai. Fia pale mia tulo wa so fala audel mali to. Fia pale mia yo ro audel mali ko. E fia pale mia. Me foi nga wa Wi-Fi road show. Me foi nga wa la nga kau muli atu yai ma le fionga fa muina. Le fionga ya fa muina weina so ya. Ya me se foi olo. E ka ki fa la ka le lunga se fa tu na ya utalai. Ke le fa le lenga fa mai fia pale mia. Ioi, fia kai kai. Ai inga ua mai ai wasi li mo kama ua mangu malo. Ai saunga li pale mia. Ai saunga li pale mia. Sole. Fili ai kama sasa oia. Ave ale lau walunga. Faangofo kupu. Ia walanga ioi. Mo nga ore kenge ioi. Kama ika ior kuspa ia. O ai na ilu ma talo. Ole a faia uma masiofo ia sofa pene. Hava. O inga makua ke umai ko kele. Ai oso merka kalele o ngakung. Ioi. Oso merka kalea. Le sui pale mi tu lo wa foi le fionga ya o lo male dinu ana to te se fiele wingo la tala wa langa pe e fire ko korule ai amo kasi uma fai fusiwa e fai potai sa masamale o ngakung. Le mamafa upu metala. Ai uma enga. Le pale mia. Le sui pale mia. Le fofonga fekalai. Kolu a me tutu a me strong ai ko. Le pale mia. Le sui pale mia. Le fofonga fekalai. Ia pe sui fonga fekalai fo. Misi uma mai. Ai saua. Ko e fo I ai ele. Io. A me ale peses ka me ki voi le. Io. To e fo ia. Io. Fo ia e fai fu o fa to anga fu o le lau ele. Mingi ska o fa ko anga. A vea ia. Ko e fo ia ka maro fa mai. Le ai. O a wai o ke ngofo a uiela o fa ko anga. Ai. A fio maia o ere kama ika ikasi. Ia wa pia manga ia rea. Wai ui o lau wai kama ika I malava. Ai fa mai o oer kama ika inga e mua I malai. Nga sisinga lo wafu nga e ngā pākia ma e oloia ma e kau ki ngā. Ere kau mawhainga o le HRPP. Kau sanga mafukia walu. A fio maia makala mai o ao. O le a whaapale oe e a vea mauluai pale mia tamaitai o le malo tuto Tassi o Samoa sifo. Lau fionga I le sao whapito. Lau fionga fia me Naomi mataafa. Ele I filifili ai. Ele I filifili ai nisi. O ke langonga. E o I ainga o le fionga le sao whapito. E o I paolo mangafa. E o I ana wo. Ma e ata mamai. E iai o lantou so tanga I le fionga te mai tai pale mia. E o I hala kou maia. E sa o ile kala le pese voile le kale sia iskoriso la upe yo so ngatai. O te tu maofo. O te tu maofo I le alofa o le atua. Ke roanga o ai kangakaia. Kua I ofo. O ke langonga o ia langa whapenga. Ioi, e ia fo isi kai me koe kiri aka ika aka wo. E isi kai me koe ia. E isi kai me whame whea aka wo aka ika. Ai pesa o mea ngala e o soku ia ia di I uso. Ai pesa o. Ki wai laku fo I whao ngā o sea upenga I o whao ngā o skarika ai uma e ngā wa use oi. Ki roa o hai tangata nei na matua o folafa. Inga ua saunga le lisi o le. Whai ngā malo. O le palemia. Fia me Naomi mataafa. Sui palemia. Nakale. Sui palemia.
sau ia le fionga ile saoli pa foi pa yo la infarangilangi le fionga ya kuala iyo sau ia ile anga ole lupe nga fa ia fui iyo ka ko ke le nga vale le nga o i nga a ko ai le ngumelo fa nga malo anga fio mai au kuala sau ke se ei fai o masui pa le mia le anga ole ngiu le anga kau kasi nga mo o mia fa a ko ai iyo ia susu mai lau sunga papali le anga ke se ei o oe a kako wo le moku kele sa la fai o oe a o ke kausi le mari ko vede manga ia ai ngofongi e fa winga fa ngongi ko finga o ka se manga ia ia su mai o pali sa ole a filfilia oe fai ma fong fekalai a inga de kai se o ko or file mu yas fa pengei a luka moka iyo a luka moka langa ye upo e fai va pipi a ua vale malia ma vai ko elau a mia ko or civil e vai ka kuye sau oe lau ko fa u pau ole a fai o masui fong fekalai a luka moka e a mia iyo le anga fa mai upo aso u le follow nga ku mo mpule ya o ngala fole o le kila i mangongo na le wingo na fa matala e ye wingo upo le tunu a fio mai olo waleva kausanga olo waleva kausanga o e kapisa ma e kapese iyo ma e alanga ma e fusukangi mai ko kasi iyo he fusukangi mai le kuangai o mai si au kamai e pi fa foringa ko ke kuangai ka ape ai e fusukangi mai ya wa ka usolo o wa fa iyo laulo wa o melea ole a e mingiska o ngā luenga kekele e ko e ifo umamai fusi saiko i lau fusi saiko iyo e vai fainga pior fa makalanga o miki o la ko fusi saiko uma iyo nga e fiu e fa ko e faise nga luenga o e fai pule mai sale aula e kaimi o e ka wa ver suafa levao ke fiu ke langa e lengi o au wala iyo le ai ma se me nga faia iyo e ke koe fo ia koe fainga iau se e vai pulu e ke kausa vali ai mangi me nga faia ngai ua fo inga nga e rese masale aula kunou e halu o ka ko kusa lenga iyo e ke kau mafai ke kau alanga ke fusu ese kaimi ke kapa ku uma tisi wale ese tisi we kava yo roi maka ke fusu ko kasi olo ole melea sa wole a farming ska o el ming ska nga ruenga ke kelle malo la le winga nga mea e toe tolo atu uma e toe sava varia tu vai e mo mia ngi au wala nga lui vai ka koi lau fionga fa muinga la kingu e uia nga kuli mai ya oe fa sala lau e ke fa longo wala o do ke ko va ko ma ko kan nga ka mai fa sala lau nga ve merkara la tinu ya ur ma fa kan nga asiaka o ke oso kongo o lau ka vale e o ke ke vale o fa longo ku longo FM o fa sala lau mai kuringo o mai jar pipi ya le o kango ko fa manga ku ai sau kofinga le atino iyo e uia nga erwa ku iyo ai nga fa longo kala fa menga o e ai nga ke enga ia fa karangoanga o pili fo ia nga va ku nga o e nga ke enga i kuwa i ko kuro so fa minga le nga sau ka fai kala ka o e mamoli o nga mafu ai nga tuli o merpaki ia i pipi o le melea o le a ave o e mamiska valele o le ale winga a ele mali ele ai ska ko valele ai ma ko vai o le ki kan musu mai iyo o le musu mai nga pa ia me sia ka ko fa mangak ko finga ia ko fa mangak iyo o le mea ngala ko kula fo inga oe iyo e ko e kua ia ke e ko e fa mole ia ke o fa mole la va ka kali ki nga mar ka un ka pasese melea fa mole la kingu mais ka ko valele vai
Oi vai fa ko le winga uta. E to e turi ngo fo anga amangu fa faulanga alela amanga koi. Ia fa solo i pe e ko manga fa solo ku skofi. Ai. Ia e fa mai au. O la u le mali toa. E o ai lo wingoa fa mai awang i fa popo ai le mali toa. Iyo. Fa mai wa lava pe la uli. Iyo. O ha fa mau ke fia para mia. O lea walu makanga ruenga whakoanga. O lea le wingo ngā mea. O lea o whaawiri pae loa o malakou. O lea o walu. E koe ka mo e mai ake au. E wakungi lako kama i mo e whaipa moa. E kako mai kako ie. O lea wa ai la Samoa. O lea kofur ka ngaka malanga wiri pae lo manga paha manga. O lea le ko iai vai kako ie. Ole vaenga muri. O lau tau le mau. Ma lau tu alalo. Il malo. Awange e o kou vave whaangalo. La kou savalinga. E kei loa lau tala leo te tuia tu alalo atu ai. Lau whionga tamai tai pāle mia mara whainga malo. Awange e se koe whakura ukara lea kale langa lea kale wale vango fia o lea talea a kai ale wa mai runga langa ngau ku kai mo le break e su e mai lea talea wangalo le ofa manan tu sa mo o lea kale lau sisila mai o lea kale nga o mai fa fo o male fongo fo ilea le nga fa ku ai e tu ila e pale la fo a koe fo i mai le paia inga lea fo o le a mo lia le trisen lea kale. That's why they will go la kale. Anga wa uro e kango screenshot la kale mai kango take kam kai mi le foi wo mai e fa for le ko falia. Wo ala wo mai nutrition. Yeah. Le fa ku la fo. Fo ia ku o mar fa nga paloka e ka u pe nutrition. Na le wingo nga mea o le fo malo. Le kale. Fe pe anga kupu le mea. Fe pe anga o ngale ale nga faila utala ko fa fo ya la utala le mai pe telefia mai te when I'm sorry I have to say this honestly o le mango malo le nga mango malo ile fa ko ile ko sa mo kasi o le mango malo nga fa ile tu yes le anga la via inga mai ai ma soifua ko fa anga fa apea e fo i mai ai whaawau ai koe usuia le fongo o le maka upu mua ai whaawau o le fau malo. Pengei, wai le koe vai, pengei lotofanga, pa ia o le tu malo, wo kou le koe vai le kou kenge whaasau maro kou kenge sa pai le sa whapiku. Pengei, ngā ngai whamaunga, sa singa, maungai kū, wa le koe iai la kou kama whaame melo le la aulia le maria koa. Whapengei whaleaka lua le iai ia le kingu, ka lofa ila kou kamakausi. Sa lenga, ka lofa. Le ai masesi e koe fo i mai. What the end? Le ale winga o le mea. Toe sa saa le fafau, ma toe liu le tofa le whai ngā malo, aua ne i malosi aku le upu esea. Kake kaula ngonga. Yeah. O leo ia wakau leo kekele aku le kaimere ngei. O leo ia leanga ala langa kai mi fo ile le peia o le ri faula. Ai toi luai minute umali tatou por kalami. O leo ia nga ala langa i o tou whaasa taulo ia te ia. O leo nga i o tou whaasa taulo ia te ia. O leo fo inga lewa amakanga koe leo kekele aku. E tau mawhai e toi le peti lo tou vā. Yes. O leo ia. A fo i o leo ia lea kau mawhai e kuai whamai e kuri la audi ai. O leo ia. Ai si i fia me le fionga sa whapito, si i olo, si i pai, si i la whai, si i pai. Ai kusi whamai o tangata le ua tauna lu ese kaunga. Tanga re karango ai ko kele.
Toi te pai le amatanga. Auangi i o kou vave whaangalo la tau tinga ma la tau ngā luenga na whai whatasi. Iwe, koe mawhau le akale. A whai e lea o ngā mo mā kou kangakai e mā kou ki kau mo whai atu malangolango. Toi sila sila. Toi sila sila ilo tau wata tau whalea. O le akalea. E ngā ua uma o ngā announcement whaatu le lafu. O lea o le a whai o kou le trisen o le fau malo. Aina mafua o na whaatu lai le kou whai ngā le kou malo. Ngā mafua ngā whaaku lai e lea kua. Lea ngā sila sila lea tua. E iai lea mi o tonu la tau mau. E lea mi o kong. Oro kou ku whaakasi maro kou ngā lue whaakasi le vanga whaau whai ma le paki. E mā mai fo isi a venga. Ai o le kangaka fo i a vea mayuka. O pusa awai o ke kua lau whasoa. O le kangaka fo inga ke mā whau e ngofo i kokongu a o i o yuka. Ia a whapewa mamafa kele yuka la koe a wakunga amangu. O upor kuspa ia i longi upu asiaka. A whapea o le te whaafonga mai o e le whai ngā malo o kou ngā whiriwhiria e lea kua a whai o ngai ke sao whai kokongu a ngai ke eri eria. Ngai ke eri eria ku ngā mau o lesi ma eri eria inga ia koe inga ia toe. You know what I mean. Ia. O ngā la kou koe whaasanga kau le whaakura inga e lea kua o kou. Winga ngā rau kara. Ai hiro utari tonunga. Ia. E le pūlea mai tuanu. O lo o malu pea. Ia la tau teita inga wale malo. Lava le po karame nge fiafi. Toe whafangu ngā mar koe whaamangaku. Leise me o kupu. Ai ese ala ka vai aku. I le hangi mai e savili. Ese a. Nanga ima lesi e kaufia maka mua ka woso mai luma. Ai le singar mo au. Ai on ngā ruenga na tau ti ngā mo tau ngā pati ai. Whai ule wha peo se kala. E le whai ngofia fo i lea kua. Ngā koe whai sesi mea fau. Au whaku. A whai ko kere kari kong whai kauku se Jeremia. O au o lea tua o mea fau. O au o lea kua o mea fau. E ma whai ngeia o ngā o kāinga le ala i le whangua lafu lafua. E ma whai foi o ngā o whaakupua le vai. E le nuu toafa. Yes. Ka urunga proklame, ula vare proklame ne vanga na fiafia rofa tele mo o tau wha mangalo senga ngana o le tau tamali la foi fonga vatele. Fa o tau tua Blue TV la sota. Siata fa le malu pio vauliko. Ai fia kula kwale. Ia o te fatu ese fo inisio ila tau. Ia la tau le sia inga solo makala la fai me kia. Ia. O tanga tau le tua. E leo o se fai au. No, let me correct this. E leo leilo tama fa le nganga. What I mean by o tanga ta wo mana o e ka ki o laile swing o le o langa mai le tua. Fa mangalo ya uko. Fa mangalo fo I fa mangalo ato tala o lo fai. O ato tau mawhai e whatasina, tau te fiu. Anga for kara kuspa ia. Awaka ko ki papole me ko kupu mai langa sa lato whaia fo I lea ia Yesu. Ele fo la me le ko fale anga ele fo ia Samoa. Sa fai fo ia Yasonga. Kai mo le li fa ola o bunga Yesu. Au tau te pole. Sa la ko whaia fo ia perfecta. Sa la ko kau ai fo ima. Sa la ko whaia. O lea ka mo whaia. Ia. Fa mangalo o tau. O I fo iniso I la tau por kalamele Australia. Ia. Fa mangalo fo ia o a fo ngi upu fa ya ko mo o ko ia. I just wanna keep my heart and protect my heart. Kau si roka loko le leia. Ya, la fo ngaka kere ko fe ko ngi kala ya o ko e ele ko mai mo vo isa ka airtime mo o to le ngora mtala. Ai ye fa mangu ya ngale ku ka ko va. Fa tai mole mai mo mai por kalame male talia ino le unanga le Blue TV ia fia fita Tassi lo mo tamalo lawa. Whaaftai tele lava. Lofa tele mo outou, whaaftai mo outou le te talo mai. Mo le por kalame. Tato tau whai te talo whaatasi mo te itai o le tato waturu. Whai ngā malo, ma le tua ngai.
mataitai uma me se fo au ngalo ngal malo mo ri ne fiafi soifo. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Seana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with trends, we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee. So, whether it's a birthday, anniversary, wedding, or just because, our dedicated staff is here to assist you in finding the perfect gift, ensuring a stress-free shopping experience. Discover the joy of giving at Seana by Till. Every gift has its own story.